pada Zulaiha berkongsi pengalaman. Kisah ini berlaku di rumahnya. Kata Zulaiha, rumah saya di salah sebuah kawasan di Singapura, Kisi, yang tak nak saya sebutkan. Dan rumah saya biasalah macam rumah-rumah flat yang lain, ada tangga untuk turun naik. Tapi apa yang bedanya rumah saya dengan rumah-rumah Singapura yang lain ni? Ada segelintir rumah-rumah di Singapura, rumah-rumah flat di Singapura ini, tangga turun naik ini akan ada pintu untuk setiap tingkat. Dan kebetulan, Kisi, betul-betul tepi rumah saya ni tangga turun naik, dan tangga turun naik itu ditutupi dengan pintu. Kisah pengalaman ini berlaku, katanya, untuk pengetahuan Kisi, berlaku di kawasan, dia kata jangan kongsi, saya takkan beritahu anda lah. Dan pernah kadang-kala saya akan berbual dengan suami saya bertugas malam, iaitu dia akan masuk sekitar pukul 10 malam dan akan pulang keesokan harinya pukul 8 pagi. Jadi itulah jadual waktu tugas suami. Dan kadang-kala pada waktu malam, memandangkan saya suri rumah sepenuh masa dan saya tidak ada cahaya mata walaupun dah berumah tangga lebih 5 tahun, Kisi. Kadang-kala pukul 2-3 pagi suami akan telefon. Kalau ada masa rehat, dia akan berbual dengan saya di telefon. Saya kadang-kala suka berbual dengan suami, kadang-kala baring di dalam bilik, kadang-kala saya akan berada di ruang tamu, dan kadang-kala juga saya akan berada di koridor rumah saya berbual dengan suami saya. Jadi pada waktu ini maksudkan ni, saya berada di koridor rumah sedang berbual. Koridor di luar rumah saya sedang berbual dengan suami. Kalau tak silap saya, waktu itu sekitar pukul 2 pagi. Suami pun menelefon saya angkat telefon dan terus buka pintu dan keluar untuk bercakap-cakap dengan suami. Bukan apa, Kisi, saja nak ambil angin di waktu malam. Sedang saya berbual dengan suami di luar koridor rumah saya, pintu yang berada di tepi rumah saya ni, pintu koridor tu seolah-olah dibuka tutup, macam ada orang keluar masuk. Bila saya toleh, saya tak nampak pun orang masuk. Jadi ini bermakna mungkin ada orang tak yang turun tangga. Jadi saya pun tak indahkan, saya buat bodoh lah. Jadi setelah beberapa minit saya teruskan lagi perbualan dengan suami, pintu yang sama orang buka tutup. Saya pusing lagi, Kisi. Kalau ada orang masuk, pasti saya nampak di koridor. Kali ini tak nampak lagi. Tapi takkanlah orang tu kalau masuk tu, saya tak nampak tu pun dia bergerak di koridor. Jadi saya menjadi muskil. Kali kedua bila pintu tu terbuka tutup, saya terus pergi ke pintu tersebut. Bila saya tolak, alangkah terperanjatnya, Kisi, saya ternampak seorang wanita berambut panjang. Wanita tu bukan berdiri, katanya di sini. Wah, macam-macam kisah ni diketengahkan. Wanita itu bukan berdiri, malah wanita itu bukan duduk, malah wanita itu sedang berdiri. Adi, ini buat saya takut je. Adi, you okay? Tak ada. Nanti mungkin Adi boleh bacakan kisah ni, Adi. Ya. Jadi apa yang berlaku ni, diteruskan kisahnya. Wanita itu bukan duduk, tetapi wanita itu sedang berdiri, kakinya di atas siling dan rambutnya mengurai sampai ke lantai, membuat saya terperanjat, kata Zulaiha. Jadi itulah pengalaman yang diceritakan oleh Zulaiha kepada saya, pengalaman yang tak dapat dilupakan ketika beliau bertemu dengan saya. Dan inilah kisah-kisah yang boleh saya ketengahkan dalam rancangan Misteri Jam 12.